E onde está Chispa? Chispa está aí. Aí, aí. E que máis? Que nombre máis? Non sabes ningún? Bueno, vamos a facer unha cousa. Vamos a ir chamando de un en un. Sí? Pero tedes que axudar todos. A ver, a quen chamamos primeiro? O máis maior de todos, cal era? Eres ti, a máis grande de todos. No, cal é o máis maior? Eu creo que ti o sabes. No. É o que ten así o pelo laranxa. Carlos, é Carlos. Chamamos... Oh. É o bebé. Este é o bebé. A ver, ven aquí, Tatá. Dalle un aplauso que se Eh, Tatá, que tal? Acércate. Ti saberá camiñar? Igual, non. Non. A ver, voulle dicir. Sabes camiñar? Podedes vir arriba, ou se queredes que baixen abaixo, como queirades. Eh? Podedes sacar as fotos con todos, ou con algún solo, ou con varios. Vale? Podedes vir, eh? Subid. Subide, subide a saludalos. Subide a saludalos. Ide xogar ellos cinco, podedes xogar con ellos un pouquiño, vale? Cada vida empeza a soar. Hai momentos para sorrir. Hai que marchar. Ata sempre, amigos! Vémonos na próxima aventura cos nosos queridísimos amigos, os Bolechas! Benvidos unha vez máis. Grazas por asistir. Pasámolo moi ben. Os Bolechas outra vez. Boas noites, mamá. Boas noites, mamá. Boas noites, papá. Boas noites, papá. Boas noites, amigos. Pequenos, maiores e de máis alá. Hoxe os Bolechas rematou. O show dos Bolechas rematou. O show dos Bolechas rematou. O show dos Bolechas rematou. Que hai que hacer par e impar? Eh? Chispa. É o preferido. Bueno. Llegar al asiento. Pode subir. Claro. Ay, esto no tengo yo culpa. E era que? Con tu irmá? É tu irmá? ¿Te caes bien? Non tes lengua? Pues luego en casa. Te digo yo que sí. Ahora non. Podían desfogar un pouco aquí. E ti sacaches fotos cos Bolechas? Aí. Que. Un pouco tímido. Que? Que? De onde foches, ese? Sacaches foto? Vas a coñecer as personaxes da televisión. No, cuidado. Non facía. A ver, Braulio, sorpréndenos. Ah, Mira, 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 mira. Sí. Non fai falta. Ya. Enseña aí a tatá aí arriba. Ponte con tatá, porque creo que tatá non sabe facer. Cansada? Está cansada, ¿qué hacemos? No se puede uno cansar, está lo que vaya. Mira, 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 mira. Ay, pues sí, así está, por favor. A ver. Que lle toca? Ponte en puntillas para que se te vea. <laughs> Si non se te ve. Yeah. No, ahora ya no sales. Ahora te Ahora ya quedas ahí. Para subir ahí. Tiempo, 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 tiempo. No bajemos. No puedes bailar. Hai que marchar, hai que marchar, hai que marchar. Ata sempre, amigos! Vémonos na próxima aventura dos nosos queridísimos amigos, os Bolechas! Qué guapa es. Hola, Lucas. Hola. Yo me parecías tú ser. Sí, yo me parecía tú ser. Sí, se me monta con la Vamos. Adiós. Ah, qué bien. Yo quiero coger Papi, Chao. Chao. Y adiós.